Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 5, versikulo 7. Itaklin nyo kankwana dagiti amin apakaringguran nyo, gapo ta ipatpatag na kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anak, sigurado anabartag manen ni Mario asumangpet. Nanang, Maasyanaken ka anak ko. Amok a miserable ti biag mo iti din na tinakiasawaam. nairuwama ko, Nanang. Ay, day talaang ti pagbilibak anak ko. Uray pa'y nukasanon ti rigat mo iti din na ni Mario. Maalam lata ti umisam. Saan nga min ang... Ni... Langat mo dito! Ay na, adan ni Mario anak ko. Alan, Nanang, ingkay maturugan. Siya kun ti makam mo iti asawa. Dito lang ti pasangom kanya ka makan, Dalia. Mario, mangan kakit din. Pasensyakan. San abale ta inton bigat? Ika gumaakti gumatang iti naimas asidaan. Mala, mangan kakit din. Da kaya ti makan! Ay, unay kamutan, Mario. Apeng imbundaris mo mutan tilamisaan. Da karon kaya ti makan! Iswa kas tati kasayatan na maramit inti makan ga insaganam! Nabartag ka di manen ni tatang asimang pati di rabi. Apay anadamag mo dayta, anak ko. Kaslang amin nang kung nga adag kakaribuso idirabi. Nang riribok ka di manen ni tatang. Imbundaris na ka di manen dagiti kagawaan tayo. Anak ko, ti panagadal mo ti into na ram. Saan mo napagparikutan pa iti amam? Nanang, Siya kun ti makaam mo iti amam. Basta ti kayat ko, ipasnag mo ti agadal, ha? wan nanang, di ka agdanag, makaturpusak, ikarit dayta. Bili ba ka talaga kang kapare? Ure di kag trabaho at dalat tapaginom mo. Sakpay ti ko ng pards. Si dadan ti asawa nga agtrabaho para kanya, tapno amaw. Dahil tangarod ka, makapaapal ka talaga, Mario. Di mo nga minamo ti agpili iti babae kahit. Iso ajay nasawam, under na ka. Saan ba? Nya katasaanan. Uray putan, madamdamalay. At dan ti asawam nga umay mang sukon kan ka dito. Si Kamit, kantsawan nakman ako na ako. Saan ka kang kantsawan pare? Ibagbagak lang ti agpaiso. Iso nga adayu ka maidilig kanyak. Ta siyak ti ari ije balay may. Sana kasken ka, kabuteng mo ti asawam. Anyan, Dalia. Sayang manen dagiti nadadael nga alikamen. Gapu iti panangibundaris ti asawam iti lamisaan idirabi. Ingka gumaak nga rod adinelusan ti amin. Sakbay ang naturog ak idirabiin, Nanang. Tapno saan na makita ni May. Ngam anak ko. Imposible asaan nga ammo ni May iti mapaspasamak. Uray kasano ti panangilimod mo kankwa na iti mapaspasamak. Patsyak nga ammo na ti amin. Nanang, At danakam di anak yo. Pudno asaan amatagtagari. Ngam mamati ak amapalpaliiw na ti amin amapaspasamak. Kang runaanan ti panagsakripisyom iti panagdenayo kin ni Mario. Inanang mo. Nalabit nga adapay lang itsitsindaan nga aglaklako, tatang. Ay salbaga talaga dyan naman. Anya turasan nga madapay lang ije nga aglaklako? Tatang. Talaga kadi adimon amo abigbigan ti maararamidan ni nanang? Anya ti kayat mo asawa na? Di mo kadi mapanunot? Ani nanangan ti mga aramid iti pagrebengam? Kas adigi iti pagtaengan? Ha?
Imbis asika ko trabaho para iti pamilya tayo. Saan? Tas ikaw mo tanti agpapa ay abagan ni nanang. Sumalting kan! Ha? Sardingam ti sumanaw si kami, ha? Ang mga nudyak maputan katag diso ti dakulap ko di ta pingping mo. Ha? Ha? Kahit mo! Ha? Kahit mo! Uray po utem anak ko. Agkibor manan jay asawam no sumangpet. Nanang, Impagarup ko no kabilin na jay anak yo itay malam. Imbaglaengen at adi na diniswan ti apo. apay nanang, anya tinapasamak. Ay, naturad jay anak mo. Husto pa'y lati imbagakken ka. Talagaan na naakaman ni May. Ammo na abagan mo ti amana. Kat si tuturad anang ibagaken ni Mario iti amin. Anya? Day tatag pa iso. Nakaro ti danag ko. Tadandani na kinabil ni May. Naimbaglaengen at adi na indiso tilayat na. Pare Mario, dandanin tumengay ti rabi. Santa ka di pa ilang agsina nga gawid. Kahit ko pa iti aginom, pare. Talagang sakit diyan na dagsan pare ko mo. Ha? Kahit mo sa tiag lemas iti iarak. Sak? Ag parikot? Ha? Ha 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 ha! Sanak ngagparikot, pare. Dagiti kabalay ko ti agparikot kanyak. Angam no siya. Sanak ngagparikot apulos. Apay nga ro da, kaya't mo pa iti aginom. Una, tadyak pa kayat ti agawit. Tadyak kayat amakita ti rupa. Lagi ti buwisit a kabalay ko. Iso nga, ibusin tapay dagito'y inutang tanga arak. Sakbaya nagsarati tersin na itay. Ibusin ta, pare! Kagura na ka di, nanang. Ne, apay ko makagura ka, anak ko. Gapo iti napasamak iti kalman. Awan mo ti intensyon ko amang sitirkan ni tatang. Kayat ko lako maama-amiris na. Asikan ti tumaktakder a padre ti pamilya. Imbis ko mga iso. Anak, Maasyanakan ka, nanang. Manipod na adda anak iti nakam. Sikan tinapuutak anang bibiyag iti pamilya tayo. Inakom ti responsibilidad. Arumbong ko mga ibakbaklay ni tatang. anak ko. No isidir ko iti amam ti aramiden na. No iparupak asya kun ti mangibakbaklay iti rumbeng kuma a responsibilidad na. Sigurado akanayon kami nga agapa. Kat sigurado nga awan apulos ti talna daytoy apagtaengan. Nanang, No kanayon atutupak no kasjay nga agkibor no mabartak. Sigurado nga awanan ti ornos ti pagtaengan tayo. kasano ang maaklon mo ti amin, nanang. Apay akas lang naglagan lata para kan ka ti panagbiag. Itilikodan dagiti mapaspasamag. Simple lang iti sumbat, anak ko. Sa anak nga umibibat iti Diyos. Ipatpatag na tayo ti Diyos. Itaklin tayo kan kwa na ti amin apakaringguran tayo. Kat sigurado adi na tayo baybayan. Nanang, Naskan nga ipangpangruna tayo ti Diyos iti panagbiag tayo. No maaramid tayo dayta, nalagan laang aklunon tayo ti anyaman apagteng, nga uray pa'y kasano ti kinadagsen ti parikot nga ipaay na. Tandaanam akanayon dayta. Mario Barok, anya ka di aya ti suksok ka inam. Agkakaiwaran dagiti kawasyo kinidalya. Oy, di ta ka bibiyangan dito'y. Ha? Awan, bibiyang mo, itanyaman nga ramida ka. Ay, Barok, damdamagak matlaeng no anya ti suksok ka inam kat. Tane, agkakaiwaran dagiti kawasyo. Kaasimot ni Dalia amang yurnos tumanon. Di ka makibiyang ko lang ang alutan! Ay na Barok,
Di na kumamot bugkawan, ah. Man, nakipiyang kayo lawan ay! Ah, Wisit kayo, tibiyag ko! Paibos langan, Suki! Gumatang kayo dito yan! Paibos langan! Suki! Hoy! Awan nakita ka kwarta yung balay, Dalia. Ikan nakita kwarta? Mario, Awan nakita ka kwarta yung balay. Sungala kung dito yung naglakwam. ay, saan? Mario, pangaasim kumamot. Di nakalapdan, Dalia. No, di mo ka tabugbugan ka dito. Mario! Ibatanak! Ibatanak tapno di ka masakitan. Mario! Amam mo nagdalya. Di naklapdan. Pasensya kayon, Padre. No kanayon na kayo ti pagkamangak. Tunggal marik na ngagkapuyak kapo iti mapaspasamak. Ammom dalya. No siyak ti damagem. Kay kayat ko nga agkamang kakanyak. No agkamang ka dito'y simbaan. Tababaen iti kastangar aramidam. Ipakpakitam laeng nga agkamkamang ka iti Diyos. Tunggal na dagsenan ti barukong mo. Gapo kadag iti pagteng iti biyagyo asang kapamilya. Padre, Laglagi pam ti kanayon niya bagakken ka, Dalia. Ipatpatag na tayo tinamarswa. Saan niya umanugot ti Diyos, ang maaddaan tayo iti parikot, asaan tayo akabailan abaklayan. Itaklin tayo kenkwana ti amin apakaringguran tayo. Ket sidadaan ti Diyos Ama, amang tulong kada tayo. Iso apo nasem dagiti luham, ket di ka umibet kenkwana. ada pa'y nga tanam na mga agbaliw ti asawa, Padre. Kanayon niya ikararag mo iti Diyos dayta, Dalia. Saan apaayen ti Diyos dagiti pinarswana, anatibker ti panagtalit dagen kuana. Tandaan na makanayon dayta, Dalia. Tatang, anya ti mapaspasama kada kayo. Apay ngigigaman nyo ti taltalyo. Nagsakit nga ron ti taltal ko, anak ko. Kan, itay pala, maululaw ka. Oh, anyat mapaspasamak ka na kayong agama. Nanang, maululaw ka nun ni tatang. Kanasakit ti taltal na. Anya? Mario, kabaalam ka di pa'y timapan iji ospital. Dalia, Umay kan, ipan kalaangan iji ospital. Agpakita kalaangan iti doktor. kumusta ngay di amam, apo? Kakuyog da ka itay anapan ije ospital. Saan aya? Nangato ti presyon ni tatang, Lola. Kan andapay ti nakita ti doktor asabali asagubanit na. Anya? Uwan, Lola. Pinauna ko ni nanang agawin tapno adda kadwayo. Anyan ti mapaspasamak ita, apo. Lola, Sapay la kumatagbaliwan di amam. Sardengan na kuman ti bisyo na. Taam mo, may sa ti bisyo na no apay akas jay itan ti mapaspasamak ken kuana. Dalia, bakit? Agring ka. Dalia. Mario, mabitlang taisaganaan ka iti kanom no mabisin ka. Relax ka lang ka, di bakit? Rining ka. Takayat ko nga gindanta nga agarmusar. Sakbay arumuarak. Nakaluto ako niti pagarmusaran tayo. Nakasukat ka mo't nga agpaiso. Papanam? Kan nagluto ka, kunam? Wen, Dalia. Nakaamiris akon. Kalpasan ti pa nagpakitak iti doktor. Diyak kaya ti masapa mapukaw. Gapulang iti nalabas sa panagbisbisyok. Kang runan iti amin. Diyak kaya ta madadal ti pamilyata. Gapulang iti kinamaag ko. Mario, Patsak asan pa naladaw ti amin. At dapay gundaway kong agbalbaliw. Kat rugyak itan, Dalia.
Kas iti kanayon amang mangagkukan ka. Sana baybayan ti Diyos ti pinaraswana, ngagtalagkan ko na. Agpaiso dayta, Mario. Agpaiso launay. Diyos ko, agyamanak. Nasungbatan ang ti kanayon akindawakan ka. Tugal ang kararagak. Agyamanakan ka, Apo. Ti Diyos si dadaan amang sungbat iti arungaing dagiti pinarswana. Si dadaan amang ipaay iti anyaman akalikagom tayo, nulakit di tanapudno kanatibker ti pamati tayo kankwana. Papagayam di taan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo.